Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире Снежана Тимофеева сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Транспорт кӗтсе текех нушаланмалла пулмӗ. Ҫӗнӗ Шупашкартан Шупашкара хушма транспорт ҫӳреме тытӑнӗ. Республикӑра кӑшӑллӑ вируспа чирлисене сиплекен больницӑсен шучӗ ӳсет. Ҫӗнӗ Шупашкарти, Вӑрнарти сыватмӑшсен ҫӗнӗ йӗркепе ӗҫлеме пуҫланӑ ӗнтӗ. 380 ҫухрӑм, 170 000 ҫын, вӗсенчен 80 проценчӗ хӗрарӑмсем. Чӑваш Ен тӗп хулинчи 65-мӗш шкул ачисем Сӑрӑпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӗпчерӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансене транспорт ыйтӑвӗ канӑҫ памасть. Республикӑн тӗп хулине ӗҫе е вӗренме ҫӳрекенсене ирпе каҫ уйрӑмах йывӑр килет. Чарӑну вырӑнӗсенче ҫур сехет ытла тӑни те пулать. Лару-тӑру хӑҫан улшӑнӗ? Ҫивӗч ыйту хуравне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те шырарӗ. Ирхи 7 сехет. Ҫӗнӗ Шупашкарти Сокол чарӑну вырӑнӗ шӑпах ҫакӑнтан Шупашкара каякан транспорт ҫула тухать. Апла пулсан транспорта ларма пулатех. Ҫынсем ҫакна ӑнланса ҫитнӗ, ҫавӑнпа та чылайӑшӗ ирсерен кунта килсе тӑрать. Малалла вара лару-тӑру самай ҫивӗчленет. Ҫынсем транспорта ларас тесе 20-30 минута яхӑн тӑраҫҫӗ. Ӗҫе е вӗренӳ учрежденине вӑхӑтра лекес тесе ҫул ҫинчи машинӑсене чараҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗри паллакансемпе пӗрле кайма маларах калаҫса хурать-мӗн. Йӗркепе килӗшӳллӗн вара Ҫӗнӗ Шупашкартан Шупашкара 185 автобус ҫула тухмалла. Анчах та вӗсен хисепӗ 130-па ҫеҫ танлашать. Чӑваш Республикин транспорт министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, лару-тӑру ҫитес эрнерен улшӑнмалла. Чӳк уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче автобуссен йӗркепе килӗшӳллӗн ҫӳреме пуҫламалла. Енчен те йӗркене пӑсакансем пулсан вӗсене ҫынсене турттарма ирӗк паракан свидетельствӑсӑр хӑварӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Наталья Мальчикова, Дмитрий Салманов. Чӑваш Енре ҫӗр ӗҫченӗсем кӑҫал нихӑҫан пулман тухӑҫ пуҫтарса илчӗҫ. 960 000 тонна тӗш тырӑ. Чӑн та, 1992-мӗш ҫулта 1 миллион тоннӑран иртнӗ ҫак кӑтарту. Анчах та ун чухне тырӑ пуссин лаптӑкӗ те хальхинчен 90 000 гектар нумайрах пулнӑ. Кашни гектартан вӑтамран 33 центнер тӗш тырӑ. Ку та Чӑваш Ен ҫӗр ӗҫченӗн чи пысӑк кӑтартӑвӗ. Ҫӗмӗрле районӗнчи тухӑҫлӑх хальлӗхе кӑшт пӗчӗкрех. Гектартан 27 центнер. Анчах вӗсен те мухтанмалли самаях. Республикӑра пӗлтӗрхинчен 30% ытларах тӗш тырӑ пухнӑ пулсан, Ҫӗмӗрлесен ӳсӗмӗ 60%. Выртакан ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртессинче те пысӑк ҫитӗнӳ тунӑ. Кӑҫал акакан лаптӑка 1300 гектар ӳстернӗ. Ку вӑл хушма 30%. Районти чи пысӑк пӗрлешӳсем, комбинат ял хуҫалӑх предприятийӗ, Приволье выльӑх-чӗрлӗх комплексӗ, Вӑрнарти аш-какай комбиначӗ, 12 фермер хуҫалӑхӗ. Район экономикин аталанӑвӗ вӗсем мӗнле тӑрӑшнинчен нумай килет. Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсен уявӗнче кашниех тав сӑмахне тивӗҫрӗ. Уйрӑмах палӑрнисене хисеплӗ ятсемпе, патшалӑх парнисемпе чысларӗҫ. Республикӑра кӑшӑллӑ чире пула лару-тӑру кӑткӑсланса пырать. Талӑкра тепӗр 60 ҫын ҫак чирпе аптранӑ. Ҫулталӑк пуҫланӑранпа 9666 тӗслӗх шута илнӗ. 8000 ытларахӑшӗ чӗрӗлнӗ, 135 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Ковидпа нушаланакансене, вирус лексе ӳпкене шыҫтарнисене ятарлӑ сыватмӑшсенче йышӑнаҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти хула, Вӑрнарти район больницисем ковидпа чирлекенсемпе ӗҫлекен йӗркене куҫнӑ. Ирина Антонова ҫӗртме уйӑхӗнче кӑшӑл чир ертнӗ. Килӗнчех сипленме тӑрӑшнӑ. Анчах пысӑк температура чакман. Шур халатлисенчен пулӑшу ыйтма тивнӗ. Компьютер томографипе тӗрӗсленсен ӳпке шыҫҫине тупса палӑртнӑ. Инфекци уйрӑмӗнче выртса тухсан реабилитацире пулнӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарти хула больницинче 375 койка вырӑн хатӗрленӗ. Тухтӑрсем те, эмелсем те ҫителӗклӗ теҫҫӗ больницӑра. Ӳпкене сывлаттаракан аппаратсем те пур кунта. Тӗрӗссипе тухтӑрсем компьютер томографипе кӑлӑхах усӑ куракансем йышланни ҫинчен калаҫҫӗ. Сывлӑхшӑн ку питӗ сиенлӗ-мӗн. Ҫавӑнпа та малтан рентгенпа тӗрӗсленмелле. Шыҫӑ пулсан е тухтӑрӑн иккӗленӳ ҫуралсан кӑна ҫак мелпе усӑ курма сӗнеҫҫӗ тухтӑрсем. Юпа уйӑхӗн 19-мӗшӗнчен пуҫласа 23-мӗшӗччен Чӑваш Енре Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансен ӗҫ паттӑрлӑхне халалланӑ эрне пулчӗ. Кашни пӗлӳ ҫуртӗнче паттӑрлӑх урокӗсем иртрӗҫ. Эрнене пӗтӗмлетсе Чӑваш Ен тӗп хулинчи 65-мӗш шкулта чӗмсӗр чикӗ ҫӗклекенсене ятарлӑ кун уйӑрчӗҫ. Юрӑ вӑл чун уҫҫи. Вӑрҫӑ хирӗнче те пулӑшнӑ вӑл. Вӑй-хӑват хушнӑ, кӑмӑла хӑпартнӑ, чуна ҫемҫетнӗ. Йывӑрлӑха чӑтса ирттерме тӗрев панӑ. 5-мӗш класра вӗренекен Борис Ефимов ку юрӑсене пӗрре мар илтнӗ. Вӑрҫӑ пирки те вӑл кӗнеке тӑрӑх пӗлнипе кӑна ҫырлахмасть. Килӗнче тӑтӑшах вӑрҫа хутшӑннӑ мӑн кукамӑшӗ пирки ыйтса пӗлет. Паян пирӗн класра паттӑрлӑх урокӗ иртрӗ. Ку урокра пире Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисене туни ҫинчен каласа пачӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче тылра юлнӑ ҫынсем паттӑррӑн ӗҫленӗ. Манӑн мӑн кукамай Горшкова Валентина Дмитриевна ҫак ӗҫе хутшӑннӑ. Эпир вӗсемпе мухтанатпӑр. Паттӑрлӑх урокӗ истори, биологи, технологи тата ытти уроксенче те иртрӗ. Сӑмахран, истори урокӗнче Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӗплӗнрех вӗренчӗҫ. Миҫе ҫын хутшӑннӑ, чикӗ миҫе ҫухрӑм тӑсӑлать, мӗнле майсенче окоп чавнӑ, мӗнпе усӑ курнӑ, хӑш вырӑнтан иртсе кайнӑ тата ытти те. Ачасен пӗлӗвне тӗрӗслес тӗллевпе урок вӗҫлениччен викторина та иртрӗ. Истори вӗрентекен Леонид Харитонов ҫавнашкал уроксене тӑтӑшах ирттермеллине калать. Вӑл ачасене суя историне чӑннинчен уйӑрма пулӑшӗ. Вӗсене историпе паллаштармалла, тӑван ҫӗршывра мӗн пулса иртнисене кӑтартмалла, ҫавӑн пекех вӗсен хӑйсен шухӑшӗ пулмалла. Мӗншӗн вӑрҫӑ пуҫланнӑ, мӗншӗн пирӗн ҫӗршыв ҫыннисем окопсем чавнӑ. Биологи урокӗнче тӗслӗхрен Сӑр патӗнчи ҫӗре тишкерчӗҫ. Паттӑрлӑх урокӗсенче пӗтӗмпе 1000 ытла ача хутшӑнчӗ. Ҫавнашкал уроксем витӗр ҫитӗнекен ӑру ҫӗнтерӳ хакне туйса илӗ, тӑван ҫӗршыва ытларах юратма пуҫлӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Ольга Семенова, Георгий Кривошеин. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Куславкка районӗнчи Куснарти шкул уҫӑлнине пирӗн эфирта республика ҫеҫ мар, ытти ял-хулара пурӑнакансем те курма пултарчӗҫ. Ҫӗнӗ ҫуртра ачасем мӗнле вырнаҫнине пӗлме пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ каллех ҫак пӗлӳ ҫуртне ҫитрӗ. Ҫӗнӗ шкул ирӗк. Ҫакӑ коронавирус тапхӑрӗнче уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ классенче 15 ачаран ытла мар. Тӑхтавсем вӑхӑтӗнче классене уҫӑлтараҫҫӗ. Паянхи йӗрке ҫапла. Ку вӑхӑта ачасем кану кӗтесӗнче ирттереҫҫӗ, тӗрлӗ вӑйӑ выляҫҫӗ. Уроксем вӑхӑтӗнче те сывлӑша сиенсӗрлетекен рециркуляторсем ӗҫлеҫҫӗ. Ачасене ку улшӑнусем мар, вӗрентӳ тытӑмӗнче пулса иртнисем ытларах кӑсӑклантараҫҫӗ. Хӑма ҫине вӗсем халӗ пурӑпа мар пӳрнепех ҫыраҫҫӗ. Пӗлмен, алла илмен техника та шкулта пайтах-ха. Ҫавӑнпа та ачасем кашни урока кӑсӑкланса ҫӳреҫҫӗ. Столовӑйне кайма та никама та ӳкӗтлемелле мар, техӗмлӗ шӑршӑ илӗртет. Меню тӑрӑх пӗҫеретпӗр. Ачасем апат-ҫимӗҫ ҫиме юратаҫҫӗ. Тутлӑ мӗнсем пӗҫерсе паратпӑр, кукӑльсем те пӗҫерсе паратпӑр эпир вӗсене. Паян пирӗн борщ пулчӗ, гречка пулчӗ. Кӗҫӗн классене кӑҫалтан тӳлевсӗр апатлантараҫҫӗ. Ку апат калӑпӑшне те, тутине те витӗм кӳмен. Яшки те, котлечӗ те, компочӗ те тутлӑ теҫҫӗ ачасем. Куллен мӗн ҫитерессине витаминсемпе тутӑлӑхне кура Роспотребнадзор ҫирӗплетет. Ҫавӑнпа та поварсем ӑна хӑйсем тӗллӗн чакарма та, улӑштарма та пултараймаҫҫӗ паллах. Ҫӗнӗ шкулта апат пӗҫермелли тата ӑна упрамалли ҫӗнӗ оборудовани вырнаҫтарнӑ. Ку поварсен ӗҫне те ҫӑмӑллатать, апата тутлӑхлӑ япаласене упраса пӗҫерме пулӑшать. Ҫимӗҫсене пӗр эрнелӗх туянса хураҫҫӗ. Упрамалли йӗркене ҫирӗп пӑхӑнаҫҫӗ кунта. Кашнин хӑйӗн вырӑнӗ. Хӑтлӑ та тутӑ, канма та вӗренме те май пур. Куснар шкулӗ ачасемшӗн чӑнласах иккӗмӗш кил пулма тивӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Наталья Мальчикова, Игорь Зверев. Шӑхасанти Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ вӑтам шкул вӗренекенӗсем ҫак кунсенче ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗ ҫинчен ӳкернӗ видео ӗҫпе республика шайӗнче ҫӗнтерчӗҫ. Унта 19 вырӑнти хытӑтӑмлӑхран 38 отряд хӑйсен ӗҫӗпе паллаштарнӑ. Канаш районӗнчи Янкӑлчри шкулта ӑс пухакансем те пархатарлӑхпа республика, ҫӗршыв шайӗнче палӑраҫҫӗ. Янкӑлчри эпир астӑватпӑр шырав отрячӗ йӗркеленнӗренпе ҫулталӑк та ҫитмен-ха. Вӗсен ӗҫӗсем вара пӗлтерӗшлӗ те курӑмлӑ. Сӑмах май, ҫак пӗлӳ ҫуртӗнче авиаци генерал-лейтенанчӗ Раҫҫей паттӑрӗ Николай Гаврилов вӗреннӗ. Шырав отрячӗ чӑмӑртансан вӑлах вӗсене пысӑк ӗҫсем тума пилленӗ. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнче Харитоновка ял ҫывӑхӗнче 40 ҫул каялла самолет ӳкнӗ. Унта летчик пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Вӗҫевҫӗ Пенза облаҫӗнче ҫуралса ӳснӗ Сергей Скамейкин пулнӑ. Паттӑр ятне шӑпах Янкӑлчри ҫамрӑк шыравҫӑсем ҫӗкленӗ. Тӑванӗсемшӗн вӑл хыпарсӑр ҫухалнӑ шутланнӑ. Шырав отрячӗ ун пурнӑҫӗпе паллашма инҫе ҫула кайса килнӗ. Халӗ те паттӑрӑн тӑванӗсемпе унӑн ҫемйипе ҫыхӑну тытса тӑраҫҫӗ. Кӑҫал ҫамрӑк шыравҫӑсем Улатӑрти Кире поселокӗ ҫывӑхӗнчи шырав ӗҫӗсем ирттернӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи ҫулӗсенче авиакатастрофӑра вилнисене хунисене пытарнӑ вырӑна шыранӑ, тупнӑ. Малашне те вӗсем сумлӑ та пархатарлӑ ӗҫсем тӑвас шухӑшлӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче Шуртан ялӗ тӑрӑхӗнче, пирӗн Канаш районӗнче, эпир пӗлнӗ тӑрӑх, летчиксене вӗрентекен авиачасть пулнӑ. Ҫав вӑхӑтра 42-мӗш ҫулта авиакатастрофа пулнӑ. Унта летчиксем вилнӗ. Пирӗн хальхи тӗллев, пӗр тӗллевсенчен пӗри вӑл ҫав летчиксене асӑнса асӑну палӑкӗ лартасси. Паллах, ҫитӗннисемсӗр пысӑк ӗҫсем тума ҫук. Отрядри 19 ачана ашшӗ-амӑшӗ нумай пулӑшать. Вӗсем тӑрӑшнипе ҫамрӑк шыравҫӑсене ятарлӑ ҫӗнӗ тумпа тивӗҫтернӗ. Вӗсем пулӑшнипе пирӗн класра шырав отрядӗн стенчӗ пур паянхи кун. Ҫак стенд ҫинче эпир хамӑрӑн пулас ӗҫсене кӑтартса тӑратпӑр, пулнӑ ӗҫсене, пулнӑ ӗҫсен вӑхӑтӗнчи фотографисене лартатпӑр. Отрядри ачасем яланах ҫак стенда ҫӗнӗлетсе тӑраҫҫӗ. Регина Губайкина, Игорь Зверев, Республика. Юпа уйӑхӗн 18-мӗшӗнчен тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ ҫынсен пӗр банкран тепӗр банка куҫсан пенси илес кун улшӑнмӗ. Унччен хӑш кун илнӗ, ҫаплах килсе тӑрӗ патшалӑх пулӑшӑвӗ. Юпа уйӑхӗнче ҫак тата ытти саккун улшӑнӑвӗсем вӑя кӗчӗҫ. Ку ыйтӑва тӗплӗнрех юристсем уҫӑмлатаҫҫӗ. Пенсие хӑш кун илсе тӑнӑ, ҫав кунах хӑварма пулать. Ҫакна тӑвас тесен заявлени кӑна ҫырмалла. Аса илтеретпӗр, малтан пӗр банкран тепӗр банка куҫсан пенси илмелли кун улшӑннӑ. Хӑш-пӗр чухне самаях куҫма пултарнӑ. В остальном пенси илмелли ытти йӗрке малтанхи пекех юлать. Укҫана тивӗҫнисем пенсие мӗнле илмеллине хӑйсемех суйлаҫҫӗ. Раҫҫей почти урлӑ, киле е почта уйрӑмне, е банк урлӑ кассӑра, е банк карти ҫине. Енчен те укҫа илмелли меле улӑштарма шут тытнӑ пулсан пенси фондне кайса заявлени ҫырмалла. Патшалӑх пулӑшӑвӗсен порталӗ е пенси фончӗн сайчӗ урлӑ та ҫакна тума пулать. Ҫын стационара выртсан 4 сехетре унӑн диагнозне пӑхса сиплӗ апат палӑртмалла. Ҫакна сиплекен е дежурный врач тума пултарать. Енчен те диагнозне улӑштарсан 2 талӑкра апатланӑва тӳрлетмелле. Ҫак йӗркене Раҫҫей сывлӑх сыхлав министерстви ҫирӗплетнӗ. При выписке пациента Пациента стационартан кӑларнӑ чухне эпикриза сывлӑхшӑн усӑллӑ ҫимӗҫсене кӗртмелле. Унтах ача кӗтекен тата кӑкӑр ҫитерекен хӗрарӑмсен, пӗр ҫултан аслӑрах ачасен, аслӑ ҫулти пациентсен стандартлӑ диетине ҫырса панӑ. Ҫулталӑк тултарман пепкесен диета кашнин расна. Прививка тумалли йӗркене те юпа уйӑхӗнче улшӑнусем кӗртнӗ. Пулӑшу тытӑмӗн ӗҫченӗсен, вахтӑпа ӗҫлекенсен, йӗрке хуралҫисен, социаллӑ тытӑм, нумай енлӗ пулӑшу паракан центр ӗҫченӗсен, патшалӑх служащийӗсен пурин те малашне гриппран прививка тумалла. Эти категории Ку категорири ҫынсен чылай ҫынпа хутшӑннӑран гриппа чирлес хӑрушлӑх пысӑк. Вӗсене вакцинаци тума федераци хыснинче укҫа пӑхса хӑварнӑ. Ҫӗрпин юрӑ, ҫӗрпин тӗрӗ теҫҫӗ мӗн авалтан чӑваш ҫӗрӗ пирки. Тӗрӗ вара чӑваш эрешӗн чылай тӗслӗхӗсенчен пӗри шутланать. Унта пирӗн халӑхӑн ҫырулӑхӗ те, ҫут ҫанталӑк пулӑмӗсем те палӑрса тӑраҫҫӗ. Ахальтен мар республика пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе чӳк уйӑхӗн 26-мӗшӗнче чӑваш тӗррин кунне ирттерме палӑртнӑ. Ун умӗн вара кӑҫалхипе иккӗмӗш хут Эреш орнамент фест ал ӗҫ ӑстисене пуҫтарчӗ. Чӑваш тӗрри эрешӗ илемлӗ те пуян. Вӑл ытти халӑхӑннинчен чылай уйрӑлса тӑрать. Тӳнтерӗ те, пиченӗ те пӗрешкел. Ҫакӑ чӑваш хӗрарӑмӗ тирпейлӗ те чӑтӑмлӑ пулнине пӗлтерет. Тӗрӗре эпир мӗн куратпӑр? Паллах, хамӑрӑн хаваслӑ малашлӑха та куратпӑр. Ҫак фестивалӗн паллах, пахалӑхӗ питӗ пысӑк. Мӗншӗн тесен чӑваш тӗррин илемне вӗсем халӑх патне тепӗр хут ҫамрӑксем патне тавӑрса параҫҫӗ. Хамӑр тӑрӑхри ал ӗҫ ӑстисем ҫеҫ мар, Питӗр, Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчен килсе ҫитнӗ хӑнасене те курма май пулчӗ фестивальте. Тӗрлесси хӗрарӑм тивӗҫӗ темелле, анчах та Сергей Кольцов кунпа килӗшмест. 10 ҫул ытла вӑл анатри чӑвашсен тӗррисемпе кӑсӑкланать. Хӑй те пушӑ вӑхӑт тупӑнсанах алла иппе ҫип тытать. Питӗ пысӑк фестиваль, питӗ кӑмӑллӑ ҫакнашкал фестивальте эпир те паянхи кун хутшӑннӑшӑн, мастер-классем ирттернӗшӗн. Чӑваш эрешӗпе яланах интересленнӗ. Артист пулнӑ май, паллах, вӑл мана кирлӗ. Эпир костюмсене хатӗрленӗ чухне яланах пӑхатпӑр вӗт-ха ӗнтӗ. Мӗнле эрешлемелле ку кӗпесене тесе. Ҫавӑнпа та эпӗ питӗ мухтанатӑп хамӑр эрешпе. Эрешсем ҫинче пирӗн истори, пирӗн культура тӗрӗссипе каласассӑн. Эреш фестиваль вӑхӑтӗнче йӗркеленӗ ҫавра сӗтел вӑхӑтӗнче тӗрӗре халӑх историйӗ тавра калаҫрӗҫ. Ҫитес ҫул ал ӗҫ ӑстисен фестивальне чӑваш тӗррин кунӗнче ирттерме калаҫса татӑлчӗҫ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Сывлӑхпа ҫӳрер, хӑвӑра упрӑр, сыхлӑх йӗрки пирки манса ан кайӑр.